Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Uroe nyoe lôn neuk peugah haba masalah penindasan ureueng gasien, ureueng leumah. Jadi meunyoe nyang kreueh, nyang beuhe, nyang ramé anggota, walaupun salah pih beuna. Jameun, jadi kamoe ka teutindas ka 2 thon leubeh. Bak kamoe mita raseuki inoe di Darussalam, Simpang AN, deungon nyang nan gobnyan Bang Peuli. Ha. Jadi kamoe meukat inan ka na 5 thon. Gobnyan baroesa barô geumeukat. Ha, meunyoe na geumeukat meu-2 thon, nyan pih ka geujak sak lapak gob, na lapak Apani. Ha. Jadi gobnyan semenjak geumeukat, sabe-sabe geutindas kamoe. Geuilanya kamoe, geupupok geureubak sampai patah geureubak, geumeupaké ngon kamoe sabe-sabe. Ha, karena gobnyan ureueng Aceh, ureueng asoe lhok, ureueng Aceh Rayeuk. Ha, meunan geuhafai droe gobnyan ureueng asoe lhok, kamoe ureueng meurantau. Jadi kadang kamoe ureueng meurantau, kamoe geutindas sabe-sabe lé gobnyan. Ha, supaya kamoe ban cara beubèk mita lé raseuki. Jadi hana meupat meupeugah lé hai. Ha, hana meupat peugah lé hai. Watèe meupeugah péng lapak na meucok sabe, tiep uroe tiep malam. Tapi watèe keuamanan kamoe geutindas lé ureueng nyan, geuseuôt ureueng nyang cok péng lapak nyan geupeugah lé gobnyan, nyan hana urusan ngon kamoe nyang cok péng lapak. Ha, meunan geupeugah. Jadi, kamoe kiban meuda keuadilan nyoe, bak soe kamoe meujak? Meujak bak Kapolsek, ipeugah lé Kapolsek, nyan pih hana urusan jih. Jadi, trok bak baroesa, malam baroesa nyan, malam peue? Malam, oh, malam. 2 malam nyang ka 2 malam nyang ka u likôt. Jadi, aneuk lôn imeukat nyan. Geujak ganggu cit lé aneuk lôn nyan, geujak ganggu, jak peudong honda, pokok jih kiban cara beumeulanggar ngon kamoe. Jadi, kheun aneuk lôn yue pinah, gét-gét yue pinah. Ka lheueh ipinah honda, ijak aneuk gobnyan nyang nan si Lia nyan, jak teunak aneuk lôn, jak kheun barang kapu, ka habéh ma-ma jih, habéh ba-ba ma. Jadi, kamoe tiep uroe watèe ikheun keu aneuk lôn, ma jih asèe, ma jih bui, sidroe nyan asèe, sidroe nyan bui. Nyan bah ikheun. Teuma atra nyoe ka 2 thon ka lagèe nyoe. Watèe lôn jak bak Kapolsek, ipeugah lé, watèe lôn jak awai bak Kapolsek, lôn peugah bak Kapolsek, lôn peugah bak awak nyoe, bak aneuk lôn, lôn yue saba. Ha, ka saba, ka saba, ka saba. Ipeugah lé Polsek, lôn salah, karena lôn yue saba. Jadi, ipeugah lé Polsek, yue jak bak ureueng nyang tem deungoe haba gobnyan. Nyang na wewenang hinan daerah lapak meukat nyan. Jadi, nyang na wewenang lapak meukat nyan hinan ayah buah nyan. Gobnyan pih geupeugah, gobnyan pih hana geutu'oh cok tindakan, geupeugah gobnyan. Mandum-mandum jadi ureueng nyang lôn lapor nyan, iyo, ayah nyan pih kon ureueng asli nan. Jadi, iyo gobnyan. Takot ngon gobnyan pih hana pat lapak meukat, karena Bang Peuli nyan ureueng asli nan. Jadi, barô karena ka karu lom ngon aneuk lôn, lom hinan ka jak teunak aneuk lôn keu barang kapu. Jadi, kon ka karu, ban ka karu di Pali nyan, asai ka karu di Bang Peuli nyan, hôi ureueng gampông. Ha, jadi trok baroesa, geuhôi ureueng gampông, geujak keunan geuancam aneuk lôn. Ka geuba parang-parang laju, ka geuancam, ka geulakèe koh sapeue. Jadi, lôn beudah lôn, lôn jak lom bak Polsek. Di Polsek ipeugah hana itu'oh tangani masalah lagèe nyan, meunyoe gohlom iba parang, ilét, itak, nyan han jeuet iproses lagèe nyan. Jadi, meunyoe lagèe nyan, keusimpulan jih, kamoe nyoe ureueng bawahan that-that, ureueng gasien that-that, ureueng peumeurantau inoe lam di Banda Aceh nyoe, cukup brat ka teutindas deungon ureueng nyan. Nyan bak soe kamoe meujak peugah hai lé. Jadi, ureueng nyoe, ureueng nyang di ateueh nyoe, ureueng nyang na pangkat, nyang na wewenang teuntang hai jeuet geucok saboh tindakan, jeuet geuproses kamoe, malah geuleupah tangan geupreh ilèe, watèe ka maté, watèe ka rô darah, barô geupeugah jeuet geucok tindakan. Watèe ka ilét ngon parang, nyan jeuet cok tindakan. Man nyoe lôn harab bak ureueng droeneuh nyang meurasa, nyang na pike keu manusia. Ha, sesama tanyoe manusia, sesama tanyoe na ureueng chik inong. Seandai jih ureueng droeneuh nyang rayeuk-rayeuk di ateueh, mak droeneuh asèe, mak droeneuh bui, Mak droeneuh paleng gasien mantong geuminta raseuki keudroe geuh, aneuk bak dayah, aneuk mantong ubeuet, aneuk mantong lam peundidikan. Ha, sabab kiban cara bak Pa Peuli nyan beubèk lé lôn kat inan. Jadi geuilanya kamoe tiep-tiep malam, geuseuminder tiep malam aneuk gobnyan jipeulaku kamoe. Meunyoe ureueng droe na keuadilan, na hati nurani neuh, na neusayang keupada seusama manusia, lôn lakèe tulông, lôn lakèe mohon bak ureueng droeneuh nyang na neukalon lôn peugah haba nyoe, neutulông lôn siat, neutulông kamoe siat. Kamoe ka meujak keunoe u Banda Aceh nyoe mandum aneuk ka lam dayah, aneuk ka bak pesantren. Ha, jadi nyang keu nyan, ureueng nyan geutindas kamoe kana 2 thôn. Ha, nyoe ka trok bak peungancaman, asai ka karu gobnyan, asai ka geupeuna karu, ka lé geuhôi ureueng gampông. Ka keunong ka lagèe geuneuk meu'en keroyok. Kamoe meusaba sabe-sabe. Jadi malam barô kana ka geuba parang-parang, ka geulakèe poh saku aneuk lôn. Nyan keuh lôn jak bak polsek, hana lôn tuho jak laén. Polsek lagèe nyan tanggapan. Jadi neutulông siat deungon lé droe. Bak lôn agak lakèe poh. Ha.